Шайх: ХӀусамнана Ӏадатехь дохуш долу цӀий а деана, и цӀий дӀадаьлча, лийчале хьалха хӀусамненца марзо эца мегар дуй? И цӀий дӀа ма даьлла, лийчале хьалха марзо эца мегар дуй хӀусамненца? Вай кхетта хьуна хьан хаттарх. Шайх, цо хоьттуш дерг, зудчун Ӏадатехь дохуш долу цӀий а деана, и цӀий дӀадаьлча, хӀусамден шен хӀусамненца марзо эца мегар дуй бохуш хоьтту цо лийчале хьалха. Лийчале хьалха хӀусамнанна цӀий дӀадаьлча, марзо эца мегар дац, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьлла: «Хьоьга хоьтту цара, хӀай Мухьаммад, зудчун Ӏадатехь дохуш долу цӀийх лаьцна, ахь ала: оцу цӀий долчу ханна цаьрца марзо эцарх шу гена довлийла, уьш цӀанбаллалц». Уьш цӀанбаллалц бохуш лууш дерг, и зударий цӀий дӀадаьллачул тӀаьхьа лийчар ду цунах лууш дерг. Цундела хӀусамненца марзо эца мегар дац, цунна Ӏадатехь дохуш долу цӀий дӀа ма даьлла лийчале хьалха, лийччалц, дукхахболчу Ӏеламчу наха и магош дац. Цундела уьш лийчина цӀанбаллалц собар дан деза цара. Нагахь санна цо и лийчале хьалха цуьнца марзо эцнехь, дохко а ваьлла, АллахӀе тоба дан а деза цо.